IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Sports. Idol John Kamen. Naisayangkat ti clean up drive iti Ferdinand E. Marcos Stadium iti uneg Senruar, kas paset pay laeng ti panagsagana iti Palarong Pambansa 2025. Nagresulta daytoy iti pannakakolektar ti kinilo ken nadumaduma a klase ti basbasura. Ken basar ti impormasion, agdagup ti 80.6 kilos ti plastic bottles ti nakolektar. Idinto nga 15.5 kilos ti plastic wenno dagiti wrappers, glass bottles umabot ti 30.5 kilos, special waste 3 kilos, dried leaves wenno dagiti makaykayyan koma 17.5 kilos, ken residual waste nga umabot iti 214.5 kilos. Balligi ti nasao nga aktibidad babaen iti nagtitinnulong a puwersa dagiti representatives iti national ken local government agencies, academic institutions, ken civic organizations. Umabot ti 375 nga individual ti nakapagpaset ti clean up drive a nakaibilangan dagiti aggapu iti provincial government babaen ti Environment and Natural Resources Office, kasta pay nga adda pay ti aktibo a partisipasion dagiti departamento iti, kas koma iti Department of Education, Schools Division of Ilocos Norte, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, 8th Marine Battalion Landing Team, Department of Public Works and Highways District 1 and 2, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Parole and Probation Administration, Philippine Red Cross Ilocos Norte Chapter, Northwestern University, Philippine Drug Enforcement Agency, Ilocos Norte Provincial Jail, TESDA Laoag, CENRO Laoag, ken iti PENRO. Adda pay dagiti volunteers, pakairamanan dagiti barangay officials iti Barangay 5, Barangay 10, Barangay 7B, Barangay 11, Barangay 12, nangted met ti suporta kadaytoy nga aktibidad. Inatendaran pay ni DILG Provincial Director Attorney Gerald Gallardo ti nasao nga aktibidad ket nangted met isuna ti mensahe, suknana ti panagkaykaysa para iti madanin a pasalip. Nagyaman ngarud iti sibubukel a Provincial Environment and Natural Resources iti daytoy balligi nga aktibidad. Very good. Okay. Go ahead, Idol Joanne. Damag iti Marcos Stadium, kadua iti 99.5 IFM Laoag, Idol Joanne Agustin, Tatak RMN.